Mae Matthew yn byw yn Gaerwen heb ei wraig Becky a'i 3 o blant. Yn ei arddegau, roedd o'n seren ddisglair ar y cae rygbi a cafodd ei ddewis i chwarae i dîm ieuenctid Cymru. Yr ysgol, ges i ddwy gap dros y wlad. Ac o'n i fod the next best thing. Ond ychydig wythnosau cyn ymuno fo'r tîm, cafodd anaf ddrwg ar ei ffeir a newidiodd trywydd i fywyd am byth. Ni fod i lawr at Nith, a wedyn nath o'n digwydd, nes i torri'n hoes, a wedyn nes i tra ni adra yn ysbyty, nes i ddechrau smocio, a nes i gwffio, a colli mhen, a un prawn sadwn nes i gael ei mewn i ffeit, a dyna fo nes i taro rhywun, a nes i arestio. Cafodd Matthew ei yrru'r carchar, ond cafodd ei ryddhau ar ôl blwyddyn oherwydd ymddygiad da. Gnaeth benderfyniad mai digon yw digon a bod angen newid i fywyd gwell. Dwi'n meddwl nath o dychryn fo, rili. I fyny at fod mal, oedd o fatha, fydda'n iawn, dyry. Ond so i fynd o dy deulu am blwyddyn cyfa. A nath o ddeu wedyn pan nath o allan, so byth yn mynd yn ôl. Yn y blynyddoedd ers gadael carchar, mae Matthew wedi adeiladu bywyd hollol newydd iddo'i hun, rhwng cychwyn busnes ei hun, cael ei ethol yn gadeirydd y clwb pêl-droed lleol a defnyddio'i brofiadau i roi rhywbeth nôl i'w gymdeithas. Ar ôl dod ar carchar, dyna pa bryd nath pethau newid. Gadw nhw? Yn dod ti nawr? Heddlu Gogledd Cymru yn crocio ar y drws yn gofyn i mi helpu nhw. Dod â anti-social behaviour y pentra ac ar yr adeloedd lleol i lawr hefo nhw, oherwydd o'n nhw methu gwneud eu hunan. A dyna nes i. Ges i y North Wales Justice Award gan y Daily Post a Heddlu Gogledd Cymru am bod fi wedi gwneud hyn am 2 flynedd ac oedd anti-social behaviour wedi dod lawr i 0. Doedd ddim fath o arrest na dim fath o anti-social behaviour wedi digwydd yn Gaerwen. So ges i'r award na'n i prawd o'n efo ac ar o hynna nes i just cara maen a dwi wedi bod yn gwneud o'n ys 10 mlynedd. 10 mlynedd o sy'n nes i derio y pwysman. Nes i mewn i lle twyll iawn ac o'n i'n gobeithio os ydych helpu rhywun, os da un ddim mynd i'r lle twyll ys i, dwi wedi gwneud job o dalu rhywbeth yn ôl i'r cymdeithas, ti gwybod? Gyda'i holl waith cymunedol, mae Matthew di anghofio edrych ar ôl un person pwysig, sef o'i hun. Hei! Ti'n gwybod? Dwi'n anhapus yn sbio yn edrych. Dwi'n jyst yn gweld person dros di bwysa. O hogyn sydd wedi bod yn hyriog. Ofnadwy a corff mor cry, ffit. A dwi'n gwybod, dwi jyst fatha slob os dwi ddim yn mynd. Dwi'n teimlo fatha slob ar y munud. Dyna dwi eisiau gael o'n efo. A dwi'n gallu wan. Dwi'n 33 oed. Byth rhy hen. Dwi'n cael crio fi bach. Dwi'n cael crio fi. Dyna pan dwi eisiau fynd ar y program. Sialans gynnau ydy colli'r bwysau yma, gael yn heini. Ac cyfeithio chwarae rygbi eto. Dwi'n gwybod sut mae'n gwneud o, ond dwi wedi mynd i'r stage. Dwi wedi mynd i'r ddiog i gwneud o. Mae rai fi gael y cic na fan hyn, a dwi'n teimlo na Ffit Cymru ydy'r cic yn y tîn oherwydd mae'n gymaint yn gwachad fi yn gwneud o, a dwi'n un sydd ddim yn licio ffeilio. So, gobeithio wir.